Nihin i Khrihfa Laimi boruak Laimi dirhmun cun Khrihfa ai timi hna lakah hin za ah 50 hrawng cu zuding pa, kunya khai pa, kuak zu pa, khaini le tikor he ai chiah pahmi deuh lawng te kan si hna i hi bantuk a tongmi hna pawl hi an piangthar ve kho ko maw? Silole an rak pianthar lo caah dah an tongh hnga? Cu pakhat siseh law. Cun hi bantuk thil tonghthamnak nih hin tah khamhnak a dawn hnga maw? Tlawmpal te keimah ka van chim hmasa ta lai. Vawleicung ah Laimi lakah piangthar kan si hnu ah zuding sa-ei sualnak tuahmi an um len komi hi a pakhatnak cu kan i cawnpiaknak hi a puitin lo deuh zong a si khomi a si. I a ngaingai ti ahcun pianthar le cangka in zeizong vialte hi kan hlawt dih lai ti hi cu si cu a si kho hrimhrim lo ve. Cucaah cun kan pianthar cun pakhat hnu pakhat in thil ṭhalo a si ka kan hngalh i tei ceumau ding cu kan si nain kan thih tiang hi tei awk cu um zungzal fawn. I kan tei dih bal lai lo zong kha a fiang fawn i sualnak a dihlak cun zeitik hmanh ah kan pianthar hnu hin a dih lai lo ti kha theih cio ding kha si. Kuak kan va tei zongah pakhat khat a tang rih ko lai, pakhat khat ka tang peng ko lai. Pianthar hin sualnak dih cikcek hi a um kho hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw kan pianthar hnu ah sualnak a si kan hngal ko nain kan tuah peng ko ah hin cun Pathian hmaika ah Cathiang nih a ti bantukin kanmah le kanmah hi kan i phuhrung peng lai i Bawipa hmai ah hin kan i lawm kho lai lo. Kan i phuhrung peng lai. Cathiang nih timi cu kuatkhatnak Johan chungah a chimmi cu Pathian kha nan naih tikah i phuhrung buin nan naih i nan kal a si ahcun nan thlacamnak kha leh a si lo tiah a ti. Cucaah cun i phuhrun bu i thlacam hna piangthar thlacam hi thla zong hi cam khawh. Cucaah cun kan pianthar tikah sual a si, sualnak vialte cu kan hlawt dih cu a si lo nain sual a si ti kan nun ah fiang bak ten kan theih ko mi hi cu teinak zong hi thlarau nih a kan pek lai, tei ceumau in hrimhrim cu a si ko ti kha chim ka duh. Sihmanhsehlaw kan piantharnak hi kan pianthar sualnak kan tuah hi kan khamhnak he hin zeihmanh pehtlaihnak hi ai dawn khanmi kha a um lo. Pianthar cu Jesuh i pehtlaihnak a si, zumhnak in a si ca le tuahnak in a si lo caah khan pianthar hnu kan sual i kan khamhnak a rawknak ding kha a si lo. Sinain Pathian he kan i hawikomhnak a rawk i vawleicung kan nun ah hin chambaunak tampi a umnak tu kha a si deuh ti kha a tawite khin van chim ka duh i sa cungte nih tam deuh in van chim selaw. Si U Thawng nih tampi van chim i sualnak tahchunhnak ah kuak, zu, khaini, kunya ti bantuk pawl hi Laimi nih thawngṭha kan chim tikah pulpit cungah a tla cemmi cu kuak, zu, khaini, tikor, sadah ti hi si. Laimi nih thawngṭha nan chim tikah hmailei ah kuak, zu, tikor, khaini nan chim ti lai lo tiah upade chuah hna selaw Lai phungchim hi minute 30 a zor lai, minute 30 lawng a tang cang lai. I vawleicung mi phungchim cu ka ngai dih lo nain ka ngaih tawk te ah hin zu na ding, kuak na zu ti hi zeitik hmanh ah an chim ka thei bal lo. Pulpit cungin zu na ding, kuak na zu, zu ding pa a cica, nangmah hi cu phun ti bantuk hi mi an sawh chih hi vawleicung thawngṭha chim thlarau tlau a kawlmi hna nih zeitik hmanh ah an ti bal lo. Asinain kan ti hi ka palh, kan palh ka tinak hi cu a si lo nain kannih Laimi hi kuak a duh bakmi, tikor bak a duhmi, maka kha zu le kuak le khaini le tikor kha kan i ṭhanpi chihmi si caah khan chim ve lo awk kha ṭha lomi ka si. An kan chim ve lengmang awk si ko rua te ka ruah i vawleicung ka hmuh tawk i tikor le sahdah le khaini a tawng cemmi hi Mizo le Laimi kan si rua ka ti. Kan duh taktak. A fe he hang he kala le bang cu sahdah hmawm an thiam tuk cang, atu an hnar ah an benh cang cu. Atu Laitlang ah phan ve lai, kan hnar tiang kan benh ve cang, hin kan chiahpi nak kan hnar ah benh si lai. Hi vawleicung ram tete ah hin kan sermon ki hi ai lo cio lo. I tahchunhnak ka van chim siah cun Africa ram i an tei khawh bak ve lomi cu zumtu pakhat nih nupi pakhat lawng ngeih kha lung an tei khawh ve lomi si. Ani cu Africa ram ah cun nupi kha pali, pathum, pali, panga te khan tampi kha ngeih khawh si tikah an pianthar hnu zongah makha nupi pathum pali ngeih kha an hlawt khawh bak ve lomi si. Cu tikah Africa ram i sermon kha le kan i Laitlang i sermon kha tlawmpal te a khi ai lo deuh lo men hnga. An pahnih khan sualnak si ko bua khan i cucu sualnak kong he pehtlai in ka vun chim tak duhmi sala biahalnak cu zu khaini tikor sadah a tawng pahmi tete hi Laimi minung 50 nih kan hman kan tongh ti si. 50 zong cu kan ring kha ma ring lo maw? I kan biakinn chung ai pummi hna zong a thli tein a tawngmi zong rak tam len hna selaw hngalh lo ka si. A sining ahcun kuak a zuk ruangah tikor a hmawm ruangah khamnak a co lo ti kha cu chim awk kha lung a ṭha hrim lomi si. Tian zan ah kan i ceih cang bantukin mah le mah i thahnak hmanh nih kan khamhnak a hrawk lo kan ti cang hnu ahcun kha pawl vialte kha khamh hrawktu cu lungvan si hrim lo. Amah belte zu a din i zu nih a nuamhter khawh peng a si si ahcun zu ruangah khamhnak a tlau khi si loin a rak pianthar lo tu kha a rak si hnga. Thlarau he i hawikomhnak i i lawmhnak nakin vawlei thil a simi zu he ai hawikomh i a diriamh deuh a si si ahcun a rak pianthar lo tu kha a rak si ko hnga ti kha chim ka duhmi si. I cucaah cun zu khaini tikor ti bantuk hei tongh ruangah hin khamhnak cu a tlau hrim lo. Asinain cuti kan ti tikah piangthar mi nih tongh khawhnak nawl kan ngei ti kha ka chim duhmi lungua si loin piangthar cu kan biachim kan holh rel lawng si loin kan nuncan hrim ah hin zohchunh awk tlak kan si awk a simi ah khan kan rak bau tuk a poi tukmi a si ti kha tawite vun chim ka duhmi a si. Piangthar mi nih hin hrin ṭhan cangmi nih hin mu Lai holh kun hmang lai hrin ṭhan cangmi nih hin addiction ngeih khawh si hnga maw? Pakhat khat zu si zongah cun khaini ti bantuk si zongah cun porn pornography graphy zong si seh mu bantuk khan cun yohshin zoh duh taktak mi zong kha rak um khawh si ve ṭhiamṭhiam i cun zatlan nih a suai mi zong rak um khawh si kha bantuk hi piangthar nih hin suai lai hmuh pakhat khat thlah khawh lomi um kho lai maw? Oh, thawng le hlan ah ka van chim lai. Suailan khawhmi um hrimhrim, um hrim. Zeipaoh zeipaoh kha na tuah peng a si ahcun minung kan si ve caah khan an suai thluahmah lai. Ngol hngal lo khan tuah khawh si ko. Zeipaoh zeipaoh kha. Sinain na pianthar bak i thlah ti loin pakhat khat thil pakhat khat na tuah peng a si si ahcun na hmual a phonak maw, na ning a zahnak maw, Pathian chimhhrinnak na tong hrimhrim lai. Pathian chimhhrinnak na ton lo tu ah khan zeidik Pathian fa na sinak ah khan a bau hnga. Chimhhrinnak na ton i na ngeih lo si ahcun thihnak tiang a phanmi sualnak timi John nih chimmi ah khan kha upadi he khan nai vai mi hnga i na nun hi chawlno bang khiah na si hnga ti kha chim ka duhmi si. Zu zu in a thimi lakah hin piangthar an um kho ve ko lai maw? Zu i thimi lakah hin piangthar an um ve hrimhrim lai ti ka Tam hmanh an tam men lai. An tlawm tam tu kha cu kei cu an tam lai ti cu ka ti lo nain zu i pianthar hnu in pakhat khat ruang han zu zu rak ding tuk cangmi zu nih rak suai tuk cangmi cu zu a vung a ruang pakhat khat ruangah Bible le thlacam le Khrihfa nun i a vung dorok lio te a vung tlakchamh lio te i a vun tuah ṭhannak in ngol hngal ti loin a thih tiang zong kha zu he khan va thih khawh a si hrimhrim ko ti kha chim ka duhmi si.